Ekhon la thu thu tik lang. Gari number paklang pon nang dei. Kardom. Penang bak bang mo? Oh. Havar along ilitum dak kadokave rong kre-isi arat labangso arlok along, la rong kre-isi arong rong asar atum isi a-committee ba isi amei ilitum sengponlo. Bonglangso Arlong Voti Sarchingri Amei. Labangso amei atum kachingvai kerai ateng pen Nilip block pen dak kehelo kilometer 27 an nangkechok Damparset pu arleng along kam keklemji aphan pu nelitum chingvailo. Labangso kachingvai ateng pen edon along nelitum poisa sikap pharo phli an chirung ponsi nelitum kedamtang Morbar arni tarik nerkep along pen nelitum kam pangchenglo. Pini ke tarik 13 ra arni abang kachitim an labangso akam nelitum neli hang ateng pen nelitum anam pen seta lokai si nelitum kam ketanglo, iti an abang ke ketang asonlo. Lasi pini jo la bang akhei pusitame nelitum aron ateng pen klem nangkoklo, athe nelitum labangso a-Damparset athepai aphan aningkan ningkan labangso tovar keselamji aphan nelitum mathabomlo ta un-edetlo. Lapen sorkar atum pen ta penang nangrap penang raplo seta un-edetlo. Lasi pini abang ke nelitum rat atum aning kithi, nelitum aning chepasiksak pen rong nelitum chirung chereksi nelitum kadokave klemlo. Labangso ateng pen pini an abang ke labangso JCB pen lapen la non driver atum lapen agari kevanvek dak Bonglangso Kusorong Gaonbura kehai lapen bang akhei atum sitame nelitum aphan inghon ingjinso si aning hohepin pen la-an arlong ajo sitame nelitum aphan kam nangklempilo. Labangso akam patangsi nelitum pini ning arongpiklo. Labangso angbong pen nelitum la rong kachirung edon pen sikap pharo phli chirungdet pen ta dorde pu ajoine nelitum along kaprek lapu Nilip ahavar Chokihola along chinghon akorte atum damlo. Lapen hadak kedam pen nelitum kachoningri dam pen penang atum nelitum aphan nangmathadunlo. Nangmatha, komane abang suri isi, mane abang suri hini jo lapuson nangrapdun pen nelitum labangso asai abang ke nelitum pichun pemelo. Lasi la council along kachari akehai atum, CEM pen danglok, lapen MP, lapen local MAC, alanglitum seta nelitum aphan nangkelangle pu alam li nanglanglo, sitame ansose nelitum choningri thude thot. La Langpi adelong jongsi nelitum aphan nangdonpilo pulote nelitum aphan school aphan, school vangthu, lasi labangso akam aphan seta council kachari atum, itum aphan nangrap thekbom, itum tovar chelang bomlo non puan seta. Lasi nelitum aphan nangrap asonte mesen pura lang pia de long si donpetlo pute nelitum aphan ha kesiksak ta avelo. Tovar abang ke non kono asonte si chelam bomlo, cheleng bomlo, gari so gari sa seta. Pini nem hanjang chejordam, nempu chejordam, pini chejordam, kono asonte si nelitum non pasudi bomlo. Lapusi la Dilong nangkedon pipetji aphan seta Doctor Tuliram Ronghang akehai, alanglitum matha ponra, bor-i ponra, nelitum aphan nangrap asonte mesenji. Lasi labangso akam along penang atum nelitum aphan ning eme pen nelitum aphan nangpidunlo, lasi labangso atum aphan neli amen pu-etpo pusi. Dak nelitum aphan poisa asap sap nangkerapdun atum aphan neli amen pu-ipo. Sunil Kumar, Suresh Tisso, Rilipson Teron, Mung, Muniram Teron, Roton Singh, Arun Tokbi, lapen Son Ronghang, Siva Gupta, Mukesh Kumar, Surin Teron, Agustin Teron, lapen Roton Ingti, Jiten Singnar, Wilson Ronghang, Vinson Ronghang. Alanglitum seta nelitum aphan ning keme pen tangka nangrapdunlo. Lasi alanglitum aphan ta chorolo. Pulvangthu akardom pilo. Lasi nelitum lapuson thakthak si labangso asar chingri amei pen nelitum asai kaprek kaprek seta kedeng ponji aphan matha ponbomlang. Sitame un un-e abang ke la rat don mekar atum, nelitum sar bangkre-hini do, labangso asar chingri amei, sar bangkre-hini chelangpet pen labangso amei atum nelitum non klem ponbomlo, patir piponsi labangso along nelitum ansose keklem ponthuji aphansi matha ponbomlo. Pen alam abang ke kam pen ajoine nelitum pini ke kepajutlo. Labangso akam pen ajoine komane akorte abang dak phone pen photo uthai ponra along kaprek kaprek along paklang nam nangne, lapen adak nangchojok nangne, labangso pen apot along kaprek kaprek along tangka chehang nangne pusi nelitum rong asar amei ahin pen sodak ahukum pilo.